Ani wngkha Debisora. Debisora. Hwnkhe je oro thangnai o je incident mani, hali o aphuru norok to tong? O thangnai roi bani gotna da. Tongo. Tongo hwnkhe man Tiprasa rok jeta hal hali boycott khlaikha. Hwnkhe norok saidi mano bo? Iko ta, gota haino ta. Saimano. Hwnkhe saimano hwnkhe haino hai jodi attack khlaikha hwnkhe norok tamo wngnai? Borok khai tao sable phai baidi security rok tongo. Abo to tini waisa ya bro, agi bo attack khlaikha, phai tao bai tini aro gotna wngkha. Tabuk bo haino khlaikha borok Santi Somproti hinwi sommilan khlainai. Omo khe taisa Tiprasa ni hinwi taisa bunai taisa toknai. Hwnkhe norok aboni tong guarantee tong? Aboni to tao sure wngya bena. Hwnkhe kaisa je karikha je solution karikha Tiprasa rokni kaisa panbo kaisa janthum kaisa bajar bajar khai mannai hinwi sajak Tiprasa rokno. Hwnkhe aborokni kunu norok khwnakha? Khwnakha. Hwnkhe norok tangwi thangya oro phai taisa? Abai khe to chwng chal thango, abai chwng kana ma phaikha ta. By chance romwi taisa norokno bukha tankha, ba bwkhaini khibikha, tam khlainai norok? Abo to kuta tao chwng abono solution naitugwi kari maya. Haibo chwng bohok basiya diding mai tao waisa waisa ma phaio chwng. Bai kisa kok sadi, wngkha je thangnai o, hal hali o je Tiprasa rok bujakha, torjakha. Norok je boycott khlaikha Tiprasa rok, tabuk bo norok wansa rokno kiriya kho? Ang maya, norok kiriya da wansa rokno? Kirio. Tiprasa rok jeto hal hali tei kaliya hwnwi panbo o janthum bazar bazar karikha norok saide mankha? Sai mankha. Sai mankha hwnkhe judo tam bai norok tini phailaikha yango bazar o. Da sagadi. Chwng aro je mamani maya hwnkhe ma phaio ta. Ang to oro mane ang mane bazar ba sara bo norok phaiman ble. Bazar ba sara bo norok phaiman. Ang tini oro bazar phaimani hwnkhe to ang to oro local ya do. Ang to Khowai ni se, Khowai ni borok se. Hwnkhe ang miya sarigo phaio, ang oro ni poristiti no ang aswk accurate saimaya. Sei karone tini oro bazar achuk hwnkhe iko ani bihikno twi thangma khe bai himwi thangnai aini rogo busu jotoi tamung tong aborok khe ang accurate saimaya. Oro to bazar ba sara bo to bazar wngo. Monday, Tuesday rogo bo wngo. Hwnkhe abono kare bo adi nogo phaiman norok tini bazar bar tangwi phailaikha. Tini kebono Tiprasa no bui tanai rohorkha hwnkhe haino hai khlai. Oboise abo to kono mane jukti songoto kokno, jehetu bazar ni dino no apni ghotna khai tong hakai repeat taisa bazar o phainani kok ya, abo ekdom accurate kokno. Tothapi tabuk kok hwnkhe ang to local ya wngwi aboni poristiti no accurate saimaya, sei karone ang tini bazar o kisa phaikha aswk sibo. Acha, hwnkhe abo to waisa ya, chini oro Halhali bazar o waisa attack khaijaya. Abo bai char panch bar attack khaijakha ageni simi no. Abo 1980s ni simi no attack khaijak tongo Tiprasa rok oro. Hwnkhe abono karibo chwng Tiprasa rok khasiya khai sabo khasinai, aboni bai tamo sanai no? Oboisoi aboni bagwi ang bono sanai je, obo hai khe chwng sob somoi no mane deprive, joto jaga no deprive no hinmano, punishment manjago, market o thangbo, office o thangbo, jekono jaga thangbo chwng punishment deprive poristiti ni, chwng aboni jodi chinta khainani hinkhe chwng jotono ek khai chini pahar o bazar bo aswkna nango. Somosto dik diye no chwng mane ekotrito wngwi samung no khaina nango, uansukna nango ta. Ani kok khe abono. Acha bai, norok oro tam khaina bai phai tini? আজকে কিসের জন্য এখানে আসছে? আপনারা জানেন না হালহালি বয়কট, বাজার বার হয় না এখানে। তিপ্রাসাদেরকে এখানে মারে, কাটিয়ে দিয়েছেন গত 2 সপ্তাহ আগে। বলুন, আজকে যদি আবার আপনারা যদি পিটিয়ে যদি কাটিয়ে দেয়, তাহলে গ্যারান্টি কার? বলুন দিদি, বলুন। Norok boroni? Bo kamini norok? Bo kamini? Norok nukha oro Tiprasa rok bahai khlai boycott ni yagulo bo borok tabuk bo chini Tiprasa rok ongbuya kho, bahai khe tong tonglai. Hwnkhe norok tini buphuru simi tei dugan risokha? Chwng tini simi dugan ribo. Adini norok ruphijakliya da? Chwng to khalka, yang twi phai phuru chwng khalka ta phuru. Khalka na? Hwnkhe tini khe ruphiya da borok? Tini to kunu khaya ko. Halhali o tabuk bai, abo waisa de ruphijak na, age o ruphijak bo? Agi ekbar dugan rok sokjak ka, aphuru to chwng dugan o koloi. Hinkhe o dino khai roibar chwng phai phuru hwnkha hwnkhe chwng dugan de oi tongo. Pore hinkhe 11ta, 11:30 baji khana aphuru yang twi phaiya kono rupherai phaikha hwnkhe chwng aphuru khalka. Nwng kami boro? Chini kami Durai. Hwnkhe tabuk khe norokni tamo guarantee tong je ta oro sure norok oro dugan ni khangkhe norokni subida wngnai ba norok no tei buglak toglak norok tamo guarantee tong? Buda buno to tongno chwng to saimiya. Hinkhe ta ekhon chwng tini simi dugan ni phaikha ta. Emne Tiprasa rok ta boycott khaiya, ekhane Halhali bazar boycott khailai tabuk Panbo kaisa Janthum kaisa bazar swnamkha. Hinkhe amo hai rogo thangwi norokni sep rok maya da? Chwng to ya ayango thangwi lina rok hwnkhe cha rok hwnkhe chwng aboni bagwi chwng oro ma phaikha ta. Hwnkhe nong kami amchai rogo norok bazar khulumya da? Chini ayang to tei tam bazar wngna chwng oro mas ma phai hwnkhe ma phaikha ta. Mane Tiprasa rok to chwng to omhai khe daily daily no bujagwi tokjagwi tongwi maya. Abo khe hai si do. Chwng daily daily bujagwi tokjagwi tongwi maya. Ba chwng tini borok jeri haino hai chwngno koi koi nahao santi sompriti hinwi sommelon khlaio taisa. Borokno buo togo, omhai khlai no Tiprasa rokno thoki thoki oi taisa nahao, taisa buo togoi roho. Hingke chwng abono koibar sak soinai norok khe bono poito chai phailaikha. Bui joto si phai hwnkhe chwng ma phaikha to. Joto phaikhe to, tabuk romdi, normally joto no abono phailaio. Je phainai rok abono tabuk chini bagwi Tiprasa rokni chwng hamkrai khlaina hwnkhe chwng Tiprasa amchai se chwng dugan nano. Abono. Tabuk chwng borokni amchai phai chwng dugan ni kha khe chini sabni loss wngnai ba, chini no loss wngnai bwle. Hai da? Do hambai. Norok nugwi mankha takhurok bukhurok, je oro tabukbo tongwi tongkho, Tiprasa rokbo tabuk oro haino hai dugan no phaiphikha. Norok nugwi mankha na yango tongo. Tei omo hai khlaino iyebo omo joto Tiprasa rokni dugan, chuak dugan phalo, chuak baniya khailaio. Yango, yango tongo, omo joto chuak dugan. Halhali bazar boycott khaima yagulo bo dukandar rok se boycott khaiya hwnkhe, bahai khe wngkha wngnai. Aboni bagwino oro chwng tini oro naina phaikha o area rogo. Norok nai tongdi chwng baksa. Bai, nwng boroni wngkha? Boroni wngkha? Ang Duraini. Duraini. Acha, oro je Halhali Tiprasa rokno bujakmani, aboni yagulo Tiprasa rok tei o hati no kaliya hwnwi, wama borok rokno phailailiya. Aboni yagulo o je kwbangma Tiprasa rokno phaima nuk tongo, hwnkhe norok aboni twi kun sanai? Oro o borok to phai, wngkha phaiya hin samani no tabuk phaikha hwnka khe tabuk tamo hin sanai ang bo. Nwng bode tongo adino je dino ruphijago ba? Tongo. Nwng ruphijakha? Tongo. আমি বাজারে যাবো। আপনি কোন জায়গা থেকে একটু অফ করেন। আচ্ছা, ঠিক আছে। আমাদেরকে বাজার কমিটিও এখানে রোকা যাচ্ছে। না, না, না। এই! বাজার কমিটি কেন আমাদের দাঁড়াচ্ছে ভিডিও ক্যামেরা করতে? এটা একটু এই, ভাই, শোনো। দাঁড়াও। আপনার ভয় কিসের? আমি তো কিছু বলিনি। আমি তোমার সঙ্গে তো ভয় তো নাই। শোনো, অনলাইন কোনো কিছু করবা না কিন্তু, করে দিয়ে তুমি সামলাইতে পারতো না। আমার মোবাইলটা কেন ধরে? আমার মোবাইলটা কে অর্ডার দিয়ে দিছে?